Амма улууһун олорор дьиэ коммунальнай хаһаайыстыбата олорор дьиэлэри киин ититэр тиһиккэ холбуур үлэтин күүскэ ыытар. Оттон бу күннэргэ Алтан, Мээндиги уонна Абаҕа нэһилиэктэригэр саҥа хочуолунай арыллыытын бэлиэтиир үөрүүлээх күн буолла. Били түгэҥҥэ тэрилтэ үлэһиттэригэр Олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба министиэристибэтин, улуус салалтатын бочуотунай грамоталарын, махтал суруктарын туттардылар. Санатан эттэххэ, чааһынай секторга ититэр ситими холбуур үлэ улууска 2003 сыллаахтан саҕаламмыта. Күн бүгүн улуус үрдүнэн 5300 кэриҥэ ыал сылааска холбонон олорор. Былырыын улуус үрдүнэн 1167 чааһынай дьиэҕэ, 536 квартираҕа киин ититэр ситими киллэрбиттэрэ. ГУБЖХ генеральный директора Ноговицын Александр Александрович дьаһалынан ити бу бу урукку программа, программа олоҕуран тутулуннулар. Улахан көчөнүллэр дьиэткэ ньиэптэн туохха көстүлэр. Мэндиги абаҕа Биһи түбүттэн үлэ ГУБЖХ түттэн үлэ барар тоҕо администрация кытта финансирование быһыытынан эмиэ үлэлиибит. Олору чаан сектор холбуубутугар администрациябыт, нэһилиэктэрбит администрациялар, улууспут администрация көмөлөһөр. Онон биһи бииргэ үлэлээммит элбэх ыл холбуубут. Быйыл холобура 191 ыл холбоотубут. Эйиги былааммыт эмиэ улахан.